أسكر صاير واتس فينا واتس والله يا ودقة واتس بقدر غير تنسى مخل غلط والشخص نيس وير خيرود الله سون هنا وضو خاين بشلام حقو غيت عم بوصل بجري بوي دق غرج الك انتي خربو ميوخج قومن يقع أصبحت صباح دوا يبوصل بجري غرج الك انتي خيلت خنا يوحنز دين داخل بيزش بات نوخشي چونا حقلوتي تعويو تهو شو كولومبيا كو فاميليول شو هما نوخشي قوم سين تقيتشا تطبل دعسوت عمسو نوخشي قوم تقو أعيوت شركور يوحون وقيو خيخوشن يكور يوتشي ومشا ناخيات يشغل غايلا يشملوش يلا نوخشي قوم نحوك تخار تسويتو يشحون كايمش قيوتشش ناخ بوشا ياتيالشي حاوغي غرج الديك قونا حاوغي اش ونيوقي خيت ناخ باتو ونيوقي خيت اش ناخ باتا ناخ خلبيزت اش يوقي تخيت تيتا شاي بجري بوبوش بولا تانيوقي خوش بولنا ناخي او اشودو شو غلغايدات شو بورش دات شو ليلي يا مخيتت موخشي قومن مليت هيو تصفو شو همش غلغاش دوت خليل دوتش ايش خلبيز بوصل بجري يوخصو صونخ هر بلاتا قيش إيش حم أو حزيقين ينوخشي قوم تحيي خيد حم أو حزيقين يز ديري ويبو شو يجري يبو شو تاتشو اتخشي يونش دويتش تامبا تا تار ويجري دوتسا اولون سالا نعم وي أولو أس أولق تاريخ ويجري بو إيش خشي ينشيو أسون ويجري خيتش تاريخ سلاموش غاز قشتا ألش سانتا ألي تأحش بيت شيازيش بريد طول شرح سايد طول شرح شكول يخين شولت هنا دين شرات عشرة حلقة بيت يا زشتير بيرق шкаф شو حلا يلين عشرة су чече как помогали чеченцы как помогали ингуши чеченцам больше YouTube чаши канал лилош со борхшо халх 8 лет назад сей канал лилина сей канал де видео юч со швежри бобош лил шу горше гую цогу шол хаминю цогу шол артем платьега нохчи қом церши хоч شش يوشيات جزري شش نخ برشايات شش يوزت يشي دليلو بيشتر نق داتسلي لنا نخشي قومت اينوش يازين يلت Сайд, я чуть-чуть тебя поправлю. Не то, что Яхи Артемик. Этот текст написал не Артем, этот текст написали Артему. Я прошу уточнения. Этот текст написали Артему. Может быть, Артем бы сам бы, я его не защищаю. Но в данной ситуации какой-то московский парень, московский, он самарский, рязанский, без разницы. Чувак приезжает в Северный Кавказ, ему дают материал, который он зачитывает. К сожалению, так называемые, как ты говоришь, представители, снова же, не братского нам народа, они представители просто тех же нордийцев, хачаевичу. Они написали ему текст. А так сейчас у тебя получается, что Артем пришел и ему позволяют на базе чего-то. Нет, Артему написали это и сказали, зачитай. Артем нага сансот элотиша харцвар эцмет асумаца бог азбоха криватсон гонда хаишол боршот шол нахи вайн вежрихич вай целереш вай ха шудик энтиду ашмасон дика дин бош эй бин лелинаш буй. Это дуих свойна махай, массарна махай. Зачем возвышать кого-то на фоне чеченцев? Зачем приплетать туда чеченцев? Если кто-то такой вот герой стал, кого-то он там 18 тысяч похоронил, то при чем здесь чеченцы? Упоминайте своего 18-тысячный шайгур галшбиц, шайкибершбиц, нохчи кам махаядай тэш, цутай помнишь, дэлдэш махаядай, нохчи кам. Шо так, бусу вежри идут хом, шо законно кенти душу. Вот именно вот за этот момент, Сайд, вот именно за этот момент сегодня и проходит эфир. Если бы он не упоминал нас, свою завоеванную Чечню и так далее и тому подобное, я же говорю, по сопротивлению, по оказанию, вот в этом всем рассказе я вот зачитал, непокоренный остается только чеченский народ. Цубула, Язин, Дуцига, горная часть. Плоскостную территорию. А здесь выходит, что он говорит, покоренную пришел, окаду. Поэтому я как бы ставки делаю, чтобы ты понимал, я надеюсь. Соно ходо хаем башлам. Хабуш берста нормальный, энти буца нет, цабусул дин салам калам. Хабу غلغة سبيس شقبيت ناخ باتشو ولا حبو وغلغة بيت دقداخكن ملو والله باتش بيت دقداخكن بيت ديك اور خيستوش دين دول أش أخت دينا أش دريك دينا بوش أش دين دول تا أش هاشي دينا أش بوش للوقصة
اش هما تدين شا اش دينا بو شا خيل خربو نوختي قوم هرت عوشو شخينا قول حال خرت امش عوشو شخينا منوتا غلغا يقر ابي اخوات سقسو دلا غلغا بما باتي نوختي قوم تيوخي خيتين 30-40% قومشي نах وابيخ غلغا دوك اوكراينش خلا كوزا غلغا دوك اربو خلا غلغا دوك نوختي چابيش بوغومكي نوغي خلا شيك دوچ ارغنا استلدش خو خلج زاميا تحزو ينوغي چو يغومكي چو يغاسقي چو غاسقي خلا كوزا اوكراينش خلا تحزو تختوش عيترش زوديالو چا يومش دوچ او شو كلها داخل اش تعلق تا كلها تبقين تعمو تعلق تا هما تدينا الله قربانت الله غونس وغوخ الله نوختي قومر غلغا يقر بوسو وجرش كرا قيچ قومر بوسو وجرش كرا غوخ الله دلا كلها رقنيه تا نوختي تا تور نش دولش هوش ساير قاعده سالتي تا قاعده اسكر خوي سور خويت ام لوي بولش اديرز شوم خلا از نيستات الا نيس از الديز غدا حوسين نوختي دلا شون غدا حوسين خو او غردو دلا حوسين شو هما دات دال سي دل شو دل ريز خلشن اشت باخا اشت بوش حدوش لو هيتسلز اهقر هدو وي عطي جيها اشغو دينا شو ديك انتي دوالش هون قاعده شو زلم خان ويد در شو هر دينا نوختي موريو نوختي ايبل بو نوختي مخري هر بو ويش بو ايتا بورشا تا تي بورشا دوچ تو تا شش داخل اخيرش حال خدر دوچ تو كامل ديش نوختي قومن سينت اقيج تا هوت متل شو تا يسم شو غلاش نيقر اتا غلغا حق يهوت متل شي ياسيو هم شنو جوبلوش خلجي حق وغي او غلغا ما بيتسي شو حو غلغا بيتر بات احا نيوخير نقول حا يوخا حلولر جو اشورك يستاينا تاجي مالي خوال نوختي ما بيت نوختي بيت لحي مخكر بالمخكري بيت حي مخكر بالتجري بيت حي مخكر بال حيدونال ديت حي مايرل ديت نوختي عد بيت نوختي محيبي حديت والله نوختش ال شوز دون شوز سودون هيغال نوختي استوري قيول قيدولش قوم استوري تحن مغرش كايتل استوريات واتلا غيل استوريات ويتعديل قنخيتمس نوختي قوم استوريت توت ايغنز ييت استوري يول شقلو كولا كجي خامنش دات خلخيتا خسخيتا تاقي سونا خمش سدوش نوختي قامت هيادش عد احار شو دغدو غردولش شو حقر ولش تعلق تا واتشن والله واتساب سونا نو خدو خاين باشلام يو تا شوزا قوزا ايتوز اردو سي نو داري تر وي نوختي قوم تنيخش اينو چاح برش ويست خلش تعبي خلا تخل شي خلا شي خل قو خلا قو خل اي بورش ويست خل شي قو غلغا وي تون چوحيا جوش حبورش يات بوخش شي اتقي اتغلغا خل اتحن بورش تغان دو على اتغلغا خل نوختي وجري باتي نوختي هوش تاتي شاش تق ناخ بورش ناخ يولچو نوختي قوم شيلات نشلشن بوخچو شو ايدل белхошта суд хочется حقارتي وقارتي политикса شو ديت цаляй шей встречи цаляй шариатский суд умада цаляй просто в рамках интернет-сообщений вот вообще санхаз эфире вали дуалче юагоч хазлат наштица илат нашти ол дуч мулей царвен шайдага и вай вежри дати хари важи бош давай лат наш мул хоч тагас лат наш дички чхо утана дел конхетамс гуттур дюцушлу حابوغ إداس قمير شتوي كوبشي موبشي بوخي باشن همش باخد أبا غايشيتس يوغا ديكنيش تبولي واي ووقن جوبلوش منوشكا حيو كوبشي حو حيا لرجو كوبشي أولشنا ها هو عابين غلغا بيبيس قناخ бачол и همش сталилош ша юртерниш ша махкерниш там за рекой у нас нету братьев у чеченцев не было духа чеченцы распространили на наших землях это бог и хечи элнаш и яс дахрах борша я нахрё чумш үш соути чит хацан до хал жоп дал хил иш хряц хагалга я хаху я хряц хун хряц дала галга махка болканти шей махкар осом шаш соусо шу вай ат эрду цер до хай церц бол ларам до хай غلغة بجرس بيش برد ده هي عط اردو بوصلش ناخن يقعد أرتا بيزر بحندوش عط اردو تخو خمسو هم ده عط اردوش قام دخو دلا تخيل ينيخش حيقوش شو يستغ دو لا تلاش توخ عط ارش دات شي تتوخ عط دعسرت عشي قيسواش ده شو مدات سيجا تخو ألور دات تخو كيرا دقنش دو او جوب لوردو او جوب ديو خوردو دالنا تخيل ترو يالچا منوت يالچا برد خاط تربو واحد يلدي يشابوخ بالو بيشابوخ بالو تربو تيزو يشر دالا ديل الله دال نيت ليلوين ات ايزو يشيل هم شت اوزو اوجو نيت ليلوين هون دالش
الدعلش قياح تقولش تعم ميتر يوتسغوش هو يوتسغوش هم شنوخشي قوم تنيخش ينوش هنا او دو حال ديست تسغوش تعالو دات تخو دو حال ديست كل شغالوش دات اش بي يبولخ اش صوص بيشن يقرناخ قي اوي هما دات هم تعم ايومان شوما الله وين гон تحلك تحق ам дат ويلдок. Ни одного народа не живет с нами по соседству, ни одного коренного народа, который был больше нас численностью, который является сильнее нас, допустим. Я имею в виду непосредственно по соседству. Кумыки, нагайцы, если считать андийцев отдельным народом, андийцы, аварцы, даргинцы, лезгины, все эти народы так или иначе меньше нас. Дидойцы, покажите хотя бы один момент в истории чеченского народа, когда чеченцы посягали на земли, имущество, честь другого какого-либо народа. Никто не сможет предоставить такие вот аргументы. Напротив, мы знаем, когда чеченцы вступались за такие маленькие народы, соседние наши народы, воюя против самой сильной державы на тот период, с которой такие большие державы, как Персия, Османская империя, воевала десятилетиями и в итоге оставалась ни с чем, не могла не то что победить, а нормальное сопротивление оказать. А чеченцы помогали этим же мелким народам противостоять этой большой империи. Мы чеченцы такие, мы чеченцы сякие, мы помогали ингушам, там, мы помогали Харваж. Мы никогда в жизни не жгли чеченские селения, в отличие от некоторых наших братьев. И умшвай дюцурдац, воин барт биез, воин хазала, дикала диез, борш вот. Эда дуай. Энтиет анду. Борш вот шола, итгалга ла резусо, борш вот шол, итгалга ла резусо, и ца борш галга чун, халхетер цада. Ишт андуай. Сёлчок инхет ме бешбу, сёлчок гергерло диезаш бешбу, ава и дали ложь и гылах, дали ложь буш дать. У нас никогда в жизни там за рекой не было братьев Бог, что Аишмайер при Кавказской войне, допустим, после этих войн, до этих войн, всегда, короче, в лучшем случае какая-то куча людей, 20, 30, 50 человек, в толпе которых были и наши же чеченцы, проживающие в Ингушетии, могли перегородить путь, дорогу колонии. Да, диккенти хилла, кто-то мог подать хлеб, но в основная масса шудик кенти душу массо мэр кенти душу бёрш кенти душу дала нохчи кома кобя эзер адам кылых чхенаха шу цакелхин атцул в процентном соотношении цабя эзер адам кылых дияша шу цакелхин ца эзер адам цакелхин шу ца эзер такой цатер эмшдини цатер майр дуя цатер дюнал дуя дела тхадай сан нохчи ком кенти тхадай сан на ديونال ديتية يحيي تي مير ليتية مارشو يقيت دقيل خنك أنت بيتية تويت صيوخ يخيخي تنشتاق أنا ألداش صنخ تلقوقتهم خون يخاد أز دزل ديش تبا просто داتش كيرر حقير تدقسي سوق سخار صلاسة نيس ويشان دول لقشو ملخش تقو حق يازين زعني أبال تأو قيق ويشات تأو قيقين تأو ويشات تأو بيان تقوي نرونيق أمال دي يش سخيلش مديتيش تاقيومش شو ца произношение инц ца видео юqyaqin qar. Ца видео юqyaqin qar. Ца вообще ца третья тема юцега, но они, как бы сказать, не поленились еще к этой третьей теме приплести опять происхождение, мол, наших чеченского народа от разных, короче, народ цацадат, сочинять дешь, нагайцы, кумыки со всеми переплелись в ошта. Я сумну, что я камин шеш будать. То есть, когда тема одна, но приплетают еще сюда другое, то есть у них это уже в крови, они не могут без этого. Нохчи кама хахич. Дюнал, майрал, онхал, керснах, вайн дюхалт он бин болч керснах, бог что хумдуй. Вот представьте, башлам, керста гук хабусу буй, хабусу баша бухун юха. Дюхал хин аш керста гуон. Хун дюхал вахин, хун дюхалт он бин башаршка. Цу керста го бо делда нохчи. ما ميرك أنتي خلا شدية
مديونهم دولش خلشوا ما قلخن شو ديك بولك أنتي هور بعشرش قلخش إنزل دوق أدم دلش بوخ وكرستجوا يوقع بالوش بوخ هرشم تاع برود دير هرشم تاع نوغي دقين جال حديش نوغي ألية نيخش ألية تشوبل ألية بورسايدس تاع بوخ بوت قميشش بوصل وجريج هون هنا خيطر بوش تو بوصل وشين يوقي واخين قطع بوصل وشجيج هون بوصل وشين يوقي واخين قطع بوش جون إذا وقعت أشتبت دعسيت أحد لرجو خيات أتهم نعت أرد على شيء أو حولا غلغة عد بتاع مدي تاع ويتعبش ها صبر دي إناختي إنوغي كهودر تيجا خسخيتش أولشترك شاشة تبيلجل قاستين تبيلوش ناختي حدالدتي ينوغي حدالدتي إقاستين ووتشولز تجن إخارس قميل ديتشنا هما تولش بولنا بوي تار حق وين حيخرش ديتش قللز مجوش ياخين تراسون لا تختيق شو نشحي زش حبوش بولنا سون صبيلم دي قيمت غلقسن ستجر دلدا إيش دخ حر إيمان نخشي قومخ حالات خرج حون محي مركلا يوتشخنا ها كيرستغو بوشتو هم آل بورش بوشول وش سونم خات كيرستغو بوشتو هم كيرست مستخشو هم دعوت أمبينول شتغو بع إذا جينش كال ساميلخا جينس любой جينا حياتي عندك ديمر حديلان بشلان مستخشو يرمولو حبيلنا يرمولو سبوخ هر نوشي قام ميلدو هل كوكاز عزايبر شو يلو يترول شات سو تبوخ كبيرش سبوخ سو بريت ازرش كواعبر كن بولناخ بيت سو تا يتورنش سديت تقيتك سبشلام بوسو وجري موخر بويشت حبوسو وش ولا وشا دايل دا حي الله دا يحي بوسو وشل تخيت ماليل دي حي بوسو وش اسموني حي ما حي قومن والتقص ليل دي تخيت متليلين ياليرو مو ليل دي إنيس ولا الحيغلغة شو ديكنيك داش وديتون وونيك دينا يوونيك مدي والشموني وديتون مدي تايتاي خارتو شنوقي حباكن بوسولي تبيت أو تكون تبايل بات شونين خوي هنا عدين دي خوي حداكن دولتين حوز خيري يرش سيوت أو شمتن خيل بول خيري تقعد قمش خيري ماتق تقعد قم سبيت أو شو قام دوتش دات جرجي ماكراش حباكن بوش برش سبيت أو لي هنا عديناش وير ناخذ بيوت أو شو هما تصديت شين لا وير ناخيل شين لا لي ناخيل شين لو أخيل شيء قام يقعدك أش ديت تخبال باتشت تقعد عشلو دوتش دات يومش خقام عديتيش تكون دو ترك تقول تغيرش شيء إيرانت تخو واحدة لو تغيرش تخت إيرانت حول قلا من دول كوكباكش حلقاش ملخدو أدمان إيش حلقاش تغيرش جمجم حلقاش حوسيش أسهم أنت السوسيت عليقش إيران تعو تبو دلا نخشي قوم سي نخشي قوم تيت داخل دويز نخشي قوم سي نخشي قوم نخشي مخكري بغوشت داخل دلهاري بورشوتني بغوشت داخل دلهاري حقوق أو كرسنا خستا ديش خدا سريز عديتيش نخشي قام بوقي وما تبوخ الله دع بوخوي الله دع عديتيش بوصل ناخ عديت نخشي قام عديت نخشي جوجل خوي نخشي ديشر خوي نخشي لتر خوي نخشي اسكر خوي مسو هور خقار بيزش بوخ نخشينش قيمة تبوخ خويك то же самое حقوقي وينو خاطر ويش واتر إبلاتا واتر قبر واتر خوتني يق خاطه خزغرش عليه غلغاش دايلدا ما خزبرش ويستخلي تبلاتا دايلدا حاجة غلغاش يوقي باش نخشي قومك مديكم أولاد بلاتس نخشي متبيز خربوت هو آخر دو حاجة غلغاش دوت خليلو وليش بلاتم وين نخشي قومه ملديك دوش أولسو دايلدا إيش تسيت داخلش قبيو خم شو تسيت داخل دا ترتو أوق تسيت داخلش نخشي شو حبيان والتع جايتش حغاسقي تعقي برج نوغي سولي تع إخوال شو بلوجر تع جايتش نخشي شو حبيان والله شو تبعكين بالتوريست شنية تع شتنجيس شنية يخيختنا ويнгушеток мелкий дух говорит ويнгушеток башню вчера построить больше гайтыш нохчи чё им шлилош за у такси хахшуар за сон турист чбут я чулестин у ингушей короче более сильнее дух чем у чеченцев у ингушей более высокие башни у ингушей более древние башни мы все на башнях у нас мы дицеш делдеш та делда волает
стыдно бывает за вас, не за себя даже стыдно, за вас стыдно бывает, аж раз шнюка, юмш дич, раз ки рахчун, юстав воль, велан бекевачунис. Аж сад цецва курвачун, аж раз ки бауна цецва курвачун. Уж небоскребщеш, аж бу, уж космосе, уж аж бу. Аж тулга хвоушал вятынел, бауа, ходуня ха, хуйл хордистер, хуйл хордискачел, це гор, комо, шише, куцах, шише, кипр, халаю, чхилю, баунаш, галнаш, وي حالات تغال يوغشا نقبش حول نارتولشت أول خي تحن مخكيستر ديا مخكيستر خي دقي عيش أين كرسناخ لا تبخل لام بيحير شير آرينش قال يرش خي قي عيش أين نخشي مثلا تغنى تعطي يرش هينسا خي دوش بولناخ هينسا شيورت خي قاچل بولناخ نخشي تعباونش تعباونش ديزغيرش ما ديزايش باونش ملخش كيبر ملخش لقلل ملخش خينا ين حلخين شيرين تغن كيرل خوتين كيرل ياقين يردق وي مت خوتين تمو يوخين يلقيچون نو يوخين يلا تخصت دولهم دات باون يخ تباونش تيچي تديل قن خيتم زوق داوش دوت تديل قن خيتم ز الله خو حقو هرقان دق ديش بوك انتي حقو من يقع دق خلر باندولش با ازر شرشكا نوخشي قوم ديش شيت ايت هاكون مقمخ كسي لردر باندولش تخص كرسناغا يقشو بوسولشناغا يقشو تغالا دوچ داتخو игалыч тон меркел мадиатеш тон эха хет тон сатан хут тон аш меркел тёч тона чамма болтай ихарсум лелош болшнахах тон отта лойз имасу хум ха хуш аш лелош дуй тона ха из тхайну qadal галат хадада хаусурду тхайну qadar дардацер онист тхо хаусурду тхайну qабол тхом мастит тхом сидош болна осолсор бу аш эхцебичи аш меркелцебичи шейниш шудит дулой شو تحن أورمير دور دات شو نوختي شو حقا شليوتر دات شو تحن أورمير دولار ديتن دور ما دات شو ما ديتايش تقام عديتايش بو شو يوغا تاقا لاتنش ديزيشم سونجنسكي مولغابекский район дайалла قوسا تقوسين митинг сейна дух яцер хар яцер цабяха за рекой не за постом нету братьев цабяха тамо я бяха дати болхур дати тыглерж дина болхуш дати из хум нохчи чо сам дас бойс. По сегодняшний день ночи телеканал ждя. Чеченцев ингуши депортировали, чеченцы ингуши пострадали, чеченцы ингуши чеченцы ингуши вож. Телеканал в войнах, интернет-провайдер в войнах, авиалиния в войнах, массовым войнах юкуза. Хотя мы, альхамдулилля, мы аль-сатадакка камилшли, что саюк возвоз. Ночи буяз бучмо ночи. Ход дел кандуиз. Дуньяна довзаш дуй башаршка, шеец элиелш довзаш хадовш кандуиз. Мы не нуждаемся в слове войнах, но шуцболлар ман шуцдол гергерлвоншна муссу хумана дат шуцакиет сомнах шухкуер мөттешин яца цашун халхаца вахта герч яшун цахити герч самоти герч лил мөттешин то والله цалилах дахата нохоч нохчичун цахир дацерти цабарт хир бацерти сунжинский адити сунжинский Сунжинский район Моюти Цунах. Сунжинский район никогда в жизни не был в составе Ингушетии до тех пор, пока власть на начало 90-х не объявила или не заявила о независимости. Эти земли никогда в жизни не входили в Ингушетию. Никогда в жизни, ни на один день. Да, Ингушетия была в составе этого Сунжинского казачьего отдела. Но не казачий отдел был в составе Ингушетии. Как эти земли занимались у чеченцев, прекрасно пишут многие историки, в том числе даже в книге «Происхождение ингушей» у фамилия Вицвалисониза, первый ингушский историк Варакыз. Базоркин. Да. Базоркин? Да, Базоркин, происхождение Ингушел, книгюкцин. Даже в этой книге он, ссылаясь на какого-то другого автора, пишет о том, что эти земли отнимались у чеченцев, то есть Сунжинский район, и отнимались у чеченцев. Когда речь идет о Сунжинском районе и об ингушах, надо просто задать один вопрос ингушам. Энти шува мацдесин, я швидшол Ермолову, Волчина. Ивали хал сажим халхо вадис дилдел шукети шукенти.
И идите, Езой, когда вы спустились с гор, когда у вас появились первые селения, то селение, которое вы называете Кури, Юрт, Масалон, в честь кого это селение было названо, чем занимались вот эти люди, аж был Кури и Варбы, 3 человека, два брата родных и двоюродный брат. Посмотрите, вот от кем-то в честь этих людей это селение носит название, чем они занимались, хаус. Посмотрите, что у вас в разных договорах, присягах написано. Прочитайте, какие пункты там подписывали эти люди. И тогда поймете, за что, почему, за какие красивые глаза эти земли, бывшие за чеченцами, оказывались в итоге за ингушами. Также вы в итоге поймете, почему, это наглядно, почему, когда чеченский народ проливал кровь, часть чеченской земли оказалась по ту сторону, вне Чечни. Почему Ельцин позволил земли злого чечена передать нашим братьям, и почему наши братья не возмущались, почему наши братья не сказали: «О, собордел, нохчи лат наш дар до объединения нохчика дароршкенты, давайте нохчика адытой». Мы ингуши, мы гордый народ ингуши, мы никогда в жизни не будем брать земли нашего братского чеченского народа, когда они готовятся к войне. Пусть даже мы их считаем своими, начали считать своими. Давайте подождем, пока братский чеченский народ решит, что ему делать в дальнейшем. Будет ли он проливать свою кровь или все же решит остаться в составе Российской Федерации. Давайте посмотрим, как поступят наши братья-чеченцы. Потом, если они с нами останутся, тогда мы свои земли как-нибудь договоримся, возьмем. И что целого, Аллах, вежерш. Так, мечаю и войнахство, мечаю и вежерал, дюнал, бершал, конахал, латнаш дича. Ой, латнаш диц, долдел, нохчи и комац, диц. Вы должны вообще не вот это обсуждать, вы не сильно Воцк должны обсуждать. Урус-Мартан это вообще в сказке даже не снилось, что это когда-то в Ингушетии было. Когда был Урус-Мартан, Ингушетия вообще не существовало в природе. Так, ой, мы должны говорить о землях от Сунжи нынешней, Слепцовская, Нестеровская, до Назрани. И лат нашли здесь замодовали канты. Сажим Семхил, сажим Уэльеша, Кертеш, сажим Самдоулы. Вежерал хаз декчур халилдия багар хацелилош. Так вежривай гуллак хирдувай бард хирбутак аквай вежер шубях не был воссоединение, воцарение мира, всего наипрекрасного массум хирду. Харума валар сабаштам, кулам яхкан хирьяшан.